аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Атәыла ахада Аслан Бжьаниа аиҳабыра алахәыра Аҭыԥ иқәаҳҵаанӡа аӡәгьы азин имаӡам ҭынч атәара. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны ҳефир маҷк еиԥҟьеит, аҭамзаара шьҭаҳҵоит, инаҳагӡоит аҭыжьымҭа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа аиҳабыра алахәылацәеи ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи Амшын Еиқәа фымцамч анапхгареи атәыла апрокуратура ахадеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аалархәны аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа излацәажәоз зҵаара хаданы иқәгылан изакәанымкәа акриптовалиута арҳареи аепидемиологиатә ҭагылазаашьеи. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит имоу аинформациала ҩаԥхьа афымца лашара ахархәара шеиҳахаз. Иара иҳәеит уи зыхҟьо иҟалаз ахьҭақәа шракәым. Атәыла ахада ари аус иахылаԥшуа анапхгаҩцәа ргәырҽаниҵеит адҵа ирымоу ишахәҭоу инарыгӡаларц азы. Уи аҭыԥ иқәаҳҵаанӡа аӡәгьы азин имаӡам ҭынч атәара. Аҵыхәтәаны инаҵшьны иазгәеиҭеит абри азҵаарала абас инеиҵыху аилатәара амҩаԥгара игәы ишҭам. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа дазааҭгылеит аепидемиологиатә ҭагылазаашьа. Иара иажәақәа рыла, иалагалаз аԥкрақәа ирыбзоураны ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иагхеит. Атәыла ахада иҳәеит, анаҩсгьы изыхәҭоу аԥҟаррақәа рықәныҟәара шхымԥадатәиу. Уажәтәи аамҭазы аҵаратә процесс анхацыркха, ари аус еиҳагьы ҭакԥхықәрала ишазнеитәу. Обозначил одну инициативу, и правительству эту инициативу надо будет реализовать. В течение двух суток обеспечите выполнение следующего поручения. Министры, вице-премьеры, главы государственных комитетов, руководители служб берут шефство над школами. Там кто-то выбирает Тамышскую школу, кто-то Кутольскую. И ездят, и смотрят, убеждаются сами в наличии в школах всего необходимого. Я думаю, что нам надо будет в таком режиме поработать несколько месяцев, не более того. Как только проблема борьбы с пандемией будет решена, мы эту работу можем свернуть. Речь не идёт о том, что он должен материально помогать, нет. Речь идёт о том, что министр находит время, приезжает в эту школу, в две недели один раз как минимум, сам убеждается лично в том, как обстоят дела в школе в плане соблюдения ограничительных мер. Аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба аилатәараҿы иҳәеит иколлегацәеи иареи аҵаратә процесс алагара ашколқәа зегьы ахьынӡазыхиоу азы агәаҭара шымҩаԥыргаз. Ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рнапхгаҩцәа уи ҭакԥхықәрала иазнеит, аҵаратә процессгьы алагара иазыхиоуп ҳәа азгәеиҭеит Владимир Делба. Аслан Бжьаниа аиҳабыра рхаҭарнакцәеи аҳәынҭқарратә компаниақәа рнапхгаҩцәеи рнапы ианиҵеит апандемиа аамҭазы ашколқәа ахылаԥшра рыҭара рхахьы иргарц. Ҩымш ирылагӡан дара асиа шьақәдыргылароуп иарбан школу хылаԥшра зырҭало азы. Аилатәара иалахәын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Зураб Қаџьаиа, ашәарҭадаратә хеилак аиҳабы Сергеи Шамба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны арҵаҩратә усуреи еиҵагылоу абиԥараҿы реиҵааӡареи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Гәдоуҭа араион аҵара ҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Светлана Аиба, Аҟәа ақалақь 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҵара ааӡаразы ашкол аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Римма Лагәуаԥҳа, Гагра араион Асԥа аҳабла ахәыҷбаҳча аиҳабы Марина Папԥҳа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра иаҵанакуа архәҭақәа рҟны аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иацҵоуп. Иахьа арратә усбарҭа анапхгареи аусбарҭақәа реиҳабацәеи агәаҭара мҩаԥыргеит Гәдоуҭатәи актәи амаҭахысратә баталион аҟны. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Агәаҭарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп аруаа разыҟаҵашьеи аибашьыгатә техникеи аҵара материалтә базеи рҭагылазаашьа зеиԥшроу еилкааны аԥхьаҟатәи ауснагӡатәқәа рызгәаҭара. Гәдоуҭатәи амотохысратә баталион аҟны имҩаԥыргоз агәаҭарақәа анапхгара рзиуан атәылахьчара аминистр Владимир Ануа. Раԥхьа еилыркаауан аруаа ашьаҿеиқәшәала рныҟәара арратә ԥҟарақәа иахьынӡарықәшәо. Иара убасгьы афицарцәеи асолдаҭцәеи ирыхәҭоу арратә шәҟәқәа ныҟәырго иныҟәрымго. Аруаа руалԥшьа анагӡараҿы акраҵанакуеит рыбзазаратә ҭагылазаашьа аиҿкаашьа, ркрыфараччара шеиҿкаау, уахынла иахьыцәоу ауадақәа зеиԥшроу. Ари аус аганахьала ицәгьам аҭагылазаашьа ыҟоуп абаталион аҿы, ианаамҭоу ирыԥсахуеит рцәарҭамаҭәа. Абри призыв ҿыц иааиуагьы, ҿыц ииауа, агьынашьа измоуа, иҟоу аслужбаҿы уигьы ҿыц иауа, еицдәықәларц азыҳәан аӡәы итәы аӡәы имго. Ҩынтә иаалоит абарҭ шықәсык ахь. Шықәсык ахь ҩынтә иҟалоит. Абри асрок анааилак ашьапахьы ииасуеит, егьиахаӡом, абарҭ ҳарҟәаҵуеит. Шәгәаԥхома? Аруаа есымшатәи рыԥсҭазаараҿы еснагь абџьар аныҟәгара аҭахӡам. Убри азоуп архәҭаҿы атанкқәеи аибашьыгатә машьынақәеи ирықәдыргылоу апулемиотқәеи иара убасгьы автоматқәеи ирыцқьаны иахьахәҭоу аҭыԥ аҿы иҵәахны изрымоу. Ари абџьар ҵәахырҭа аӡәгьы дзыҩналаӡом. Уи азы аҭакԥхықәра зду афицарцәа рнаҩс. Абџьар аҵәахышьа ахәшьара бзиа аиҭеит аминистр. Архәҭаҿ убасгьы ирымоуп арратә машьынақәа. Дара зегьы иахьахәҭоу аҭыԥ аҟны ахыбрақәа ирыҵагылоуп, ианаамҭоу аус руртә еиԥш еиқәшәоуп. Ахыбрақәа ирыҵагылоуп убасгьы атанкқәеи аибашьыгатә машьынақәеи. Ари аҭыԥ рыхьчоит уахгьы-ҽынгьы асолдаҭцәа. Аибашьыгатә техника ахьгылоу ашҭахь аӡәгьы дҭарыжьлаӡом, дара зегьы амҳәыр раархоуп. Аҭагылазаашьа са сахьахәаԥшуала хар амаӡам, ацхыраара рҭахуп. Нас уи атехника техникоуп, арҭ зегьы аибашьра иалҵыз техникоуп, аӷа ицәгьазоуп. Иахьа ҳара, нас, ана амагазин аҿы ҳнеины иаҳзаагаӡом иара иаҭаху, амаҭәахәы, абра акы иамхәо, аҽакы иамхәо, абас алоуп. Аха уақәгәыӷыртә иҟоуп иахьа иҳамоу атехника. Ҭабуп ҳәа расҳәоит, абра имаашьаӡакәа, ицәыԥхамшьакәа, руалахәы маҷзаргьы, гәык-ԥсыкала иадгылоуп афицерцәагьы, асолдаҭцәагьы, аҳәсагьы, ахацәагьы. Архәҭаҿы аус луеит амедицинатә еиҳәшьа. Уажәтәи ачымазара аҿкы иҟоу инамаданы, есышьыжьла ара аруаа ршоура аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәалҭоит. Есышьыжьымҭан иаҳшоит ртемпература, агәабзиара хәыҷык измам, командир части амашьынала иаҳгоит авоенный госпиталь ахь. Иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, ахәшәқәа есымзы иҳауеит. Ас еиԥш агәаҭарақәа рымҩаԥгара ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит егьырҭ архәҭақәа рҿы. Ҳара абыржәы планс иҳамоуп, ҳчастқәа зегьы абри иахьа ҳшааз еиԥш ҳарҭаауеит, уи зегьы планла иҟаҵоуп, иаҵаҩуп, ишахәҭоу еиԥш зегьы ҳрылымскәа ҳхынҳәӡом ҳашьҭаҟа. Зегьы игәаҳҭоит, абри иахьа ишгәаҳҭаз еиԥш, иахьа ара аӡәы дгәаҳҭоит, аӡәы ҳиацәшәартә акәӡам ҳшааз, иҟоу шыҟоу гәаҭаны, ацхыраара ахьынӡаҭаху ираҳҭарц азыҳәаноуп. Атәылахьчара аминистрра анапхгара убасгьы иаҭааит Гәдоуҭатәи арратә комиссариат. Араҟа еилыркаауан аҿар арра амаҵзура ашҟа рнаԥхьара аусқәа шеиҿкаау. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы аҽазыҟаҵарақәеи агәаҭарақәеи рымҩаԥгара иацҵоуп сынтәа. Аруаа рзыҳәаны амш цәгьа, амш бзиа ҳәа иҟаӡам, дара еснагь иазыхиазароуп аԥсадгьыл ахьчара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭаҿы аӡбаҩ Екатерина Ҭрықьԥҳа лхынтәаҩрала жәабранмза 15 рзнапы аркын ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада ихаҭыԥуаҩ Гьаргь Воуба иашшыԥхьыӡ атәыла апрокуратура хада иаднакылаз ашьаҿақәа инарымаданы. Ахьчаҩ иган ақәшаҳаҭым апрокуратура ахада Гьаргь Воуба иганахьала ихацнаркыз ашьаухатә ус, жәабранмза 16 рзы азыӡырҩрақәа ирыцҵан. Адвокатцәа Марина Ҭаниеи Ҭеиа Чагәнавеи ажәалагала ҟарҵеит аусҭҵаара иҵегьы аматериалқәа ралагаларазы, жәабранмза 19 рзы ари аус еиҭа ацҵахоит. Афедеративтә Республика Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра гуманитартә акциа еиҿнакааит акоронавирустә инфекциа иазкны. Аԥсны ацхыраара аҭаразы иҟаҵаз ааԥхьара иадгылеит Германиа, Бельгиа, Голландиа, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. ФРГ иҟоу Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак Хьыбла Мҷыԥҳа адырра злаҟалҵо ала, раԥхьатәи ацхыраара Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа иазкуп. Ари амедицинатә усбарҭа уажәнатә иаиухьеит агуманитартә цхыраара ахәҭак, уи алабораториа замаругақәа роуп. Хьыбла Мҷыԥҳа иҭабуп ҳәа ралҳәеит ари ацхыраара ҟазҵаз зегьы. Республика Германиа иҟоу ахаҭарнакра ҳдиаспора аҟынӡа инанагеит аинформациа иахьа Аԥсны акоронавирус иадҳәаланы аҭагылазаашьа шмариам. Насгьы ирыдаагалеит излаҳалшо ала ацхыраара ҟаҳҵарц. Ари ҳидеиа иаразнак иадгылеит, зегь раԥхьаӡа иргылан Германиа, иара убас егьырҭ Европатәи атәылақәа ирыланхо ҳдиаспора, егьырҭ амилаҭқәагьы рхаҭарнакцәа. Ҳара иҳаӡбеит Аԥсны ацхыраара аҭ ҳәа захьӡу акциа ҳалагап ҳәа. Аинформациагьы ҳамчқәа еибыҭаны ирылаҳарҵәеит. Ақалақь Мёнхенгладбах иҟоу Кавказтәи акультуратә центр напхгаҩыс иамоу Иусуф Мықәба иԥшәмеи иареи аиҿкаара аганахьала даараӡа ацхыраара ҳарҭеит. Нас ҳаҽеидаҳҳәалеит Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Асҭамыр Гәыниа, уи иаҳзааиҭит зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәышәтәырҭа иаҭаху азын асиа. Иахьазын иаҳҳәар ҟалоит, ари агуманитартә цхыраара иаҳараӡак Аԥсны инеихьеит, иаанхазгьы иааиуа амшқәа рзыҳәан инеиуеит ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Иара убас ари аԥшьгамҭа даараӡа иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аиҳабы Асҭамыр Гәниа. Иахьа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны иқәынхо ауаажәлар рыхьӡала, аҳақьымцәа, ачымазцәа рыхьӡала, Германиа иҟоу Аԥснынтәи ахаҭарнакра Хьыбла Мҷыԥҳа ҳаԥхьа днаргыланы, Европа иқәынхо ҳдиаспора иаҵанакуа ауаажәлар иаҳзаарҵаз ацхыраара азыҳәан. Дара рыхьӡала Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа иазаахәан еиуеиԥшым амаругақәа, иахьа даараӡа иаҳҭаху ҳусураҿы. Иҭабуп идуӡӡан ҳхьышәхамышҭуа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани, Тҟәарчал араион ахада Исидор Доччи, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрбеи аҭааит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны азеиҭашьақәыргылара иаҿу Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа. Кристина Озган излазгәалҭаз ала, ари аобиект аҿы аусурақәа зегьы ҩымчыбжьа ирылагӡаны ихдыркәшараны иҟоуп. Аусурақәа рымҩаԥысшьазы игәаанагара иҳәеит иара убас Тҟәарчал араион ахада. Иахьа иубартә иҟоуп Лашаба аргыларақәа изҿу алгарахьы ахы хоуп. Сара ишыздыруа ала, ари ҳахьгылоу аҿы ҩымчыбжьа рыла аҩныҵҟа ааҵрақәа рылгоит, нас аагара иаҿуп оборудование ҳәа изышьҭоу. Сгәы иаанагоит, хәыжәкыра анҵәамҭаз ҳақалақь иқәынхо ауаа, иазааигәоу инхо араионқәа ироуеит аамҭа бзиак абра иааины аҽыхәышәтәра азы. Уи даараӡа ргәы шьҭнахуеит ақалақь иқәынхо, иазааигәоу иқәынхо араионқәа рҿы. Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа ақалақь инфекциатә хәышәтәырҭа ҳамҭас иарҭеит 3000 литра аӡыршәтә цқьа. Аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоу аӡыршәтә цқьа рацәаны ирҭахуп. Аҳақьымцәа излазгәарҭо ала, уахыки-ҽнаки рыла хлитрак рҿынӡа аӡы ржәыроуп. Иара убас аӡы цқьа рыгымхароуп инеиԥынкыланы сааҭла аус зуа амедицинатә персоналгьы. Ари аҩыза акциа ҟарҵахьан уажәы аԥхьагьы Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа. Аринахысгьы изларылшо ала ацхыраара аҟаҵара ргәы иҭоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәа ақалақьтә еизара апресс-маҵзура. Синоп иҟоу Аҟәатәи ахԥатәи ақалақьтә поликлиникаҿы аппарат Лазмик Влог аус ауеит. Ари амаруга ауаҩы иммунитет аиӷьтәреи ишьа рыцқьареи рзы ицхыраагӡоуп. Аппарат ковид-19 зхызгахьоу згәабзиара аиҭашьақәыргылара аҭаху ауааԥсыра ирыхәоит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Лазмик Влог ауаа риммунитет ашьҭыхреи ршьа арыцқьареи роуп изызку. Ҳаамҭазтәи амедицинатә клиника ахаԥыц хәышәтәра, аԥҟара, аневрологиа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы алазерала ари ахәышәтәра аметод хархәара арҭоит. Ашьа аҩныҵҟатәи алазертә қәыԥхара иахысыр ауеит ковид-19 зхызгахьоу ауааԥсырагьы ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы. Аковид-19 зхызгахьоу ауаа, убырҭ роуп еиҳарак иззыҟаҳҵо абри апроцедура. Иара ашьа рыцқьоит, ашьа мыжәпахарц азыҳәан. Иара процедурак ицоит 15, 20 минуҭ. Уигьы аҳақьым ишиҳәо ауп ишыҟоу. Аԥхьа ачымазаҩ даауеит, давление сшәоит, ишоура гәасҭоит, акгьы иԥырхагамзар, нас абра дықәҳарҩоит. Иахьа ҩыџьа сыдыскылахьеит, амобаил ҭабуп идуӡӡан ҳара ҳҳәар ҳҭахуп абри аҩыза аҳамҭа ахьҳарҭаз. Аус алаҳауеит, ҳгәы иахәоит, ауаагьы ҳарыцхраауеит. Синоп иҟоу Аҟәатәи ахԥатәи ақалақьтә поликлиникаҿы аус зуа афизиотерапиатә алазертә аппарат ала аҽыхәышәтәра иахыслар ауеит уи згәабзиара иаԥырхагам ауаа. Противопоказания, абри ашьа зырҵаӷо ахәшәқәа рымжәуазар, насгьы сара ус схала иҟасҵаӡом уи апроцедура, избанзар аҳақьым дааишьҭыроуп, аԥхьа ицоит алабораториахь ашьа арҭоит. Уа акгьы ԥырхагам абри апроцедура азыҳәан акгьы ыҟамзар, нас асахь ааиуеит, имҩаԥаҳгоит абри апроцедура. Курс лечения бжьынтә, жәантә иҟауҵалароуп. Перерывгьы иҭахӡам ааҵара. Синоптәи аполиклиникаҿы ари апроцедура иахыслар рылшоит ковид-19 зхызгахьоу, нхарҭа ҭыԥла ари ахәышәтәырҭа иаҵанакуа реиԥш, ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҟынтәи ауааԥсырагьы. Уи хәыда-ԥсадоуп. Мчыбжьык аус ҳауеит 8-ахьы инаркны 3-анӡа. 9 инаркны 3 рҟынӡа аус аҳуеит есыҽны. Аха ус абри апроцедурақәа измоу асабшагьы саар ҟалоит, амҽышагьы саар ҟалоит, иаҭахызар. Акоронавирус ԥшкы аамышьҭахь агәабзиара аиҭашьақәыргылараан ицхыраагӡоу ари аппарат ахәышәтәырҭа ҳамҭас иарҭеит аԥҵарамзазы амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишьақәыргылоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны Гәдоуҭа араион иаҵанакуа ашколқәа ҩаԥхьа аҵаратә процесс иацырҵеит. Араион аҵарахәша аиҳабы, аамҭала лнапынҵақәа назыгӡо Светлана Аиба ашколқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥылгеит, ирыгу гәалҭеит. Убри аан абжьгарақәа рылҭеит. Иахьазы ашколқәа иарбоу аԥҟарақәа ирықәыршәаны рҵаратә процесс нарыгӡоит. Ишәыдаагалоит Гәдоуҭатәи ателехәаԥшра иҟанаҵаз анҵамҭа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжаниа идҵа инақәыршәаны араионқәа зегьы рҿеиԥш Гәдоуҭагьы ихацыркхеит абжьаратә ҵараиурҭақәа рыҟны аҵаратә процесс жәабран 15 инаркны. Виктор Аргәын ихьӡ зху Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны арҵаҩцәа иалагылоу авирус аҽацәыхьчаразы аԥҟарақәа ирыцныҟәаны аусура иалагеит. Ари аҵараиурҭа аиҳабы Ристова Людмила Умар-иԥҳа лажәақәа рыла, мчыбжьык аахижьҭеи имҩаԥысуан аҽазыҟаҵаратә усурақәа, ашкол хәыҷқәа рыдкыларазы асанитартә нормақәа ирықәшәаны. Аиҵбыратәи классқәа ашкол ахь иааит, аклассқәа ахьырацәаз еихшаны иҟаҳҵеит, актәи асмена, аҩбатәи асмена ҳәа. Егьирахь аҭаацәагьы ацхыраара ҳарҭоит, избан акәзар, даргьы ирбоит ахәыҷы ҵара имамкәа ԥхьаҟа цашьа шимам. Иахьа са сгәы иаанагоит, ишахәҭаз еиԥш мчыбжьык аахыс дара рурокқәа роума, инааша, инцаша аҭаацәеи ҳареи аимадара ҳаман, убарҭ рзы зынтәыкгьы аҭыԥ иқәҵаны иахьа ашкол ахь ҳааит. Усҟан ашкол ашҭаҟны ахәыҷқәа рымцашоура гәарҭозар, уажәы доусы рыклассқәа рыҟны амеда иаҳәшьа днеины игәалҭоит. Ичмазаҩы аӡәыр дыҟазар, иаразнак иҩызцәа дрылган днагахоит амедицинатә уадахь, ашьҭахь аҭаацәа адырра рыҭахоит. Аҵара ҟәша аиҳабы дааины игәалҭеит классцыԥхьаӡа аҭагылазаашьа зеиԥшраз, насгьы асабрадақәа зегьы арҵаҩцәа рзыҳәан иааргеит, иара убас амцашоурақәа злагәаҳҭаша рызынтәыкгьы рыла ҳаиқәшәоуп. Гәдоуҭа араион ахадара аҵара ҟәша анапхгаҩы лнапынҵақәа назыгӡо Светлана Аиба имҩаԥылгеит ари аҽны иаалырҟьан агәаҭара, илбарц ишазхиоу абжьаратә ҵараиурҭақәа аҵара ацҵара акарантин ашьҭахь, насгьы абжьгарақәа ишрықәныҟәо лбарц. Убас даҭааит Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ. Алагарҭатә классқәа рыҟны араҟа аҵара рҵоит 135-ҩык ахәыҷқәа. Аклассқәа ааба рыла еихшоуп. Светлана Виссарион-иԥҳа илбеит ахәыҷқәа ртәашьа, аилагара ахылбаз иралҳәеит иҟарҵаша, классцыԥхьаӡа иҟазароуп арызҩыдатә хархәагақәа, насгьы лассы-лассы аҳауа ауада иҩнарслатәуп. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 1020 иреиҳам аҟнытә урҭ реихшара иаламгеит, абжьаӡара рыбжьаҵаны иуртәаратәы иҟоуп ҳәа азгәарҭеит, рызегь сменак аҟны аус рулуеит. Актәи ашкол ахада Валиа Кәаҭаниа иҳәеит, еилаҳкаауеит авирус чымазара ааигәа аҵыхәа шԥымҵәо, убри аҟнытә ҳҽаршьцыланы, ҳамшәакәа, ҳгәабзиара ҳацклаԥшны аус ҳулароуп, ахәыҷқәа адырра раҳҭалароуп ҳәа азгәеиҭеит. Ацашьа бзиоуп. Егьи аклассқәа рҿы безраствор ҳазшьҭоу зегьы изахәҭаз еиԥш, изҳарҳәаз еиԥш зегь ҟаҵоуп. Ахәыҷы иахьа иааины иҟаз 23-ҩык акәын. Уи нас аҭаацәагьы ма иаарымго, ма иччабжьқәоу уи ҳаздырӡом. Ишәазаргьы ҟалоит. Уи ҳарҳәар ҟалоит, ишәазаргьы ҟалоит. Уаҵәы ашьҭахь ас ҳнарбоит иара. Нас иашан ҳазнеит. Убас иччабжьқәоу ашәара ацу, уигьы еилаҳкааит. Иара убас Светлана Виссарион-иԥҳа даҭааит Бамборатәи абжьаратә школ. Иазгәаҭатәуп ари аҵараиурҭа ақалақь аҟны ахәыҷы рацәа ахҭоу ашкол дуқәа ируакуп. Алагарҭатә классқәа рыҟны 233-ҩык аҵара рҵоит, агәыԥқәа 13 ыҟоуп. Ахәыҷқәа ахы рацәоу еихшоуп ҩ-гәыԥкны, дара-дара имеиԥырхагахарц, абжьаӡара рыбжьазарц. Арҵаҩцәа ҩ-сменакны аус рулуеит асабша алаҵаны. Ахәыҷқәа рацәоуп аҟнытә иуадаҩуп ашьыжь ршоурақәа агәаҭара, аха ҳҽазаҳшәоит хылаԥшрада аӡә даанҳмыжьырц ҳәа азгәалҭеит амеда иҳәшьа. Аклассқәа сахьрылсыз уажәы азыҳәан ицәгьаӡам, амцашоура змоу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, иагугьы аӡәык-ҩыџьак џьара ихагқәа ыҟоуп, аха нас макьана уажәы иҳаздырам, егьыс уажәы аҩбатәи сменагьы иҵегь-иҵегь ахәыҷқәа ааихуеит. Нас уажәы ус арежимқәа ус иҟарҵеит, абна агәашә иахьааҭало, аҭаацәа арахь иҭамло, ҳара ахәыҷқәа ара иааҳадаҳкыло ҳәа абас еиԥш. Уажәы азыҳәан нас ицәгьаӡам ахәыҷқәа, актәи смена-аҿы ҳахьааиз ҳманшәалоуп зегьы, аҭаацәара рахь схы рханы исҳәарц сҭахуп. Абна агәашә уахьааҭало икыдуп нас аҭалара арахь ашкол аҭалара зыҟамло. Убри нас абжаҩык ала рдиректорцәа рхәыҷык ргәы инанагаӡомгьы, аха еилыркаар сҭахуп. Нас уи ара ахәыҷы лыла даҽа класс дааҩналоит, ԥырхага амаӡам, абна агәашә аҿы иаангыланы аӡәгьы дазымгәаарц азыҳәан. Нас ишахәҭоу, иахәҭоу ҟаҳҵар, зегьы ҳманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаилибакааны абас еиԥш ҳҟалар. Афон ҿыцтәи актәи абжьаратә школгьы ашәқәа аадыртит аиҵбыратәи аклассқәа рзы. Араҟа иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиа. Аҩналарҭақәа ҩба азырхиоуп аиҵбыратәи аиҳабыратәи классқәа рзы. Ашкол ахыбрагьы еиҟәыҭхоуп убас. Аурокқәа мҩаԥыслоит 35 минуҭ, аԥсшьара аамҭа 10 минуҭк. Аҵыхәтәантәи аурок нҵәоит асааҭ 5 рзеиԥш. Актәи амш аҽны 22-ҩык аҵаҩцәа ашкол ахь имааит, излеилыркааз ала, иҟоуп урҭ рахьынтә авирус чымазара зыхьыз. Гәдоуҭа араион аҵара ҟәша аиҳабы лнапынҵақәа назыгӡо Светлана Аиба ашколқәа рнапхгаҩцәа иралҳәеит есыҽны амш аихшьала ҟарҵаларц, ахәыҷқәа иагхо асиа ианҵаны рагхара зыхҟьаз еилыркааларц, иара убас абжьгарақәа ирықәныҟәаларц. Илона Анқәаб, Дамир Гонџьуа, Гәдоуҭатәи араионтә телехәаԥшра. Аԥсны аӡбаҩцәа рквалификациатә коллегиа алаҳәара ҟанаҵоит Аҟәа араионтә усӡбарҭа аӡбаҩ ваканттә ҭыԥк азы арзаҳалқәа шрыдыркыло ала. Арзаҳалқәа рыдыркылоит аиустициа аминистрраҿы жәабран 17 инаркны 5 рымза 3-нӡа. Ҳтәыла аӡбаҩцәа рԥышәаратә комиссиа аӡбамҭала аӡбаҩ маҵзура ҭыԥ аанкыларазы аԥышәара мҩаԥгахоит ҳазҭоу ашықәсымш аԥымза 17-11 сааҭ рзы иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахыбраҿы. Ҳтәыла ауааԥсыра уи азы агәаҳәара змоу арзаҳалқәа аларҵарц рылшоит. Еиуеиԥшым азҵаарақәа рзы шәадҵааларц шәылшоит абри аҭел ала: 776-77-55. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ҳтәыла ауааԥсыра ргәырҽаннаҵоит амш шыбааԥсхо азы. Жәабранмза 16 инаркны 21-нӡа ақәыршҩы аулоит, иналыршәшәны асы. Уахыки ҽнаки рыла аҳауа аҭагылазаашьа 2-5 градус рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Уи иахҟьаны амҩақәа рҿы иқәҵаара алшоит, убри аҟнытә амашьына аԥсҟы зку агәҽанызаара аадырԥшыроуп ҳәа аҳәара ҟарҵоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Иара убас арҭ амшқәа рзы амҩадуқәа рҿы лымкаала агәҽанызаара аарԥшразы аҳәара ҟарҵоит аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциа аусзуҩцәагьы. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабранмза 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш цәгьахоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Ҭыԥқәак рҿы асы анаҟә хылар алшоит, ашьхарахь асы леиуеит. Уахынла 1, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ашеиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.